Кӑҫалхи авӑн уйӑхӗччен тӗп хулари 984 ҫемьене юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫармалла. Палӑртнӑ вӑхӑтчен ятарлӑ программӑн тӑваттӑмӗш тапхӑрне вӗҫлемелле. Ҫак кунсенче тӗп хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков строительство мӗнле пынипе паллашрӗ. Ҫитес тӑватӑ уйӑхра строительсен ҫуртсене хӑпартса пӗтермелле кӑна мар, вӗсене хута ямалла. Богдан Хмельницкий урамӗпе вырнаҫнӑ объектра 95 ҫын тӑрӑшать. Пуш уйӑхӗнче ҫурт никӗсне янӑ. Унтанпа икӗ хута купаланӑ, чӳрече блокӗсене тума пуҫланӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ҫуртӑн виҫҫӗмӗш хучӗ ӳссе лармалла. Подрядчиксем хула администрацийӗн пуҫлӑхне графикрен юлмасӑр ӗҫлессине шантарчӗҫ. Париж коммуни урамӗнчи ҫуртра вара хальлӗхе никӗс яма хатӗрленеҫҫӗ. Лаптӑк строительство валли йывӑр шутланать. Апла пулин те рабочисем ҫурта вӑхӑтра туса пӗтеретпӗр терӗҫ. Алексей Ладыков строительсене виҫӗ сменӑпа ӗҫлеме сӗнчӗ. Палӑртмалла, уҫӑ аукционсем ирттерни бюджет укҫине 90 миллион тенкӗ перекетлеме пулӑшнӑ. Строительсем ҫуртӑн пӗр тӑваткал метрне шалти ӗҫсене шута илсен те 27 пин тенкӗлӗх хӑпартаҫҫӗ. Финанс енӗпе йывӑрлӑхсем ҫук, ҫавӑнпа ӗҫ кал-кал пырать. Чи пысӑк калӑпӑшлӑ строительство Ленинла Комсомол урамӗнче. Тӑхӑр хутлӑ ҫуртра икҫӗр ултӑ хваттер пулмалла. Кунта 70 ҫын вӑй хурать. Никӗсне уйӑх каялла кӑна янӑ. Строительсем паян тӑваттӑмӗш хута хӑпартса пӗтернипе пӗрех. Кирпӗч хуракансем хыҫҫӑнах ытти специалистсем сантехника вырнаҫтараҫҫӗ, электричество кӗртеҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗччен таврари лаптӑка тирпейлем кӗртме тытӑнмалла. Пур ҫурта та кирпӗчрен тунине палӑртмалла. Ҫӗнӗ микрорайонсене обществӑлла транспорт ҫӳрет, социаллӑ инфраструктура та пур. Ҫынсене хӑтлӑ хваттерсемпе тивӗҫтерсен Шупашкарта 200 ытла юхӑннӑ ҫурта пӑсмалла. Вӗсен вырӑнӗнче ҫӗннисене е скверсемпе парксем тӑвӗҫ. Ку тӗлӗшпе малтанах хула ҫыннисемпе канашлӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Вадим Владимиров.